Dwi eisiau jyst cael bod nhw eisiau sŵn byw, chymon? Ond nhw eisiau recordio heb cans, ond o'n i'n gweld bod e ddim yn amosib recordio heb cans. Cans i headphones i turnist yn gwybod. Ond ti'n gweld ma'n i'n recordio mewn tŷ, chymon? So, ti'n bod, dwi'n bod ddim yn stiwdio fel sy'n gen BBC na ni recordio, mae hwn jyst tŷ y peiriannydd. Byddwn ni'n cael live sound yn y lle yma, achos mae'r offer recordio sydd dage yn ffantastig, mae'n bang up to date. I think you clywed y gitar. Why am I dawel yma? Ti'n gallu recordio unrhyw le, really. In fact, mae'n mynd i roi Sam yn y toilet i cael natural echo. Os mae'n gitar gen i fynd o fyw. Mynd i toilet os mynd nervous. Ar y toilet. Cael dump o'r canu yn amser. A'r drummer yn y bath. Beth maen nhw'n disgwyl yw beth mae'r band yn swnio fel ar y llwyfan, chymon. So, gyda'r stwff o offer sydd gyda ni, mae'n hawdd i wneud hynny. Ti'n wedi gweud i fi, mae'n hawdd i wneud yn well na hynny. Ond os bydd ni'n wneud yn rhy dda, chymod, rhy ffansi, byddwn nhw ddim yn gallu wneud ar y llwyfan. Mae'n gwir. Mae'n rhaid nhw'n wedi heirio mwy o bredi boesi yn y bair band. Wel, bydd yn album syml. Bydd ddim yn flash o gwbl. Mae'n neud i ni chwarae'n well, cos ni'n trio impreso fe bach, yn dweud. Preso pwy fi? Ie. Mi eisiau impreso fi eich. Impreso fi. Chwarae'n well ddoe nag o'n i'n tŵretho ni'n studio. Wel, dy Blaidd wyt ti, rili, ond mae hwnna'n sort of enw pwerus, ond yw e, you know, the aww. Mae'n ddim gael O'n i'n moyn y can, oedd e fel love song gyda Wolves, yn dweud, so mae'n mynd Werewolves in London, yeah, werewolves in London, yeah, aww, werewolves in London. Aww. Rhoi cor yn gyda'i, dyfa, cor o Blaidd. Cyd i ar y ffôn, ringtone. Aww, werewolves yma yn porth. Sa'n chi'n neud e? Sa'n chi'n neud sŵn bla? Dysgwch e? Ti'n mynd, a... Aww, jyst mwyn gwybod. Tro
cynta nes i beth gweld rwy, oedd... O'n i wedi cael check-out yn Moz. Oedd nhw wedi dechrau to fel Radio Luxembourg heb fi, y gitarist arall. A oedd e'n chwarae i band yr un bil, gig cynta nhw. Cafodd e cwmpa mas gyda drummer nhw, a bloody headbutt o fe ar y llwyfan, right, o flan. Dyna tro cyntaf nes i beth weld roi. O'n i'n meddwl fi'n licor boi na, cos o'n i wedi cael check mas o'r band, ydw fe? Llawn fel audience o plant. So fi'n ei cynnig i'r rein. Yes, dwi'n mynd nhw ma nawr. Sa'n neud stwff fel Fe di camel lawr nawr. Camel lawr, ie. Enw'r album yn mynd i bod, mae gyd yn wir. Sut ti'n cael... What di fe? Ti'n just yn wario wrth wario gitar. Gymaint o bobl yn siarad cachu mi di ni. Mynd lawr i ti nhw. So, A wedyn... O ti'n just yn wario jamio, ie? popeth sydd wedi clywed, mae gyd yn wir. Pa fath o cachu mae pobl yn siarad amdano chi? Pob dan, pob dim. Bydd e'n mynd, mwyn am dda, cario mlaen. Beth ti'n clywed? Son i'n boes gas. Ti'n, yna? Son i'n boes gas. Ti'n lot o stwff Cymraeg, dwi'n nhw'n canu fath o... Maen nhw fel dorks nhw ben, dwi'n maen nhw fel bod nhw'n neud hwyl o'i hunan neu rhywbeth, maen nhw bach yn silly a... Fel pwy? Fel cynion pobl sy'n canu'n Gymraeg. Fel pwy? Wel, to fi'n eitha lwg... spot nawr. Just fucking great. Sa'n rili licio neud gigs, dwi'n meddwl, sy'n cachu pants pob tro. Ie, ti'n nervous, right? The writing part is the most enjoyable bit in the tour. Ie, nath rhywun, o'n i'n neud gig rhwng golegol yn Aberystwyth, nath rhywun taflu 2 fotel ato fi, ar y llwyfan. Just fan hyn, oedd ffrind yn fi'n gweld, nath o just taflu'n boteli. Sais, bod nhw fod. Nath rhywun misro fi, chwan. Yn ffodus, wel, nath ei misro. I'm siŵr oedd yn feddwl yn y bloody gig na, anyway. Oedd pob arall yn meddwl, ond fi. Wff. Mae'r holl proses o fod yn sal efo cancer yn depressing o'n nadw, yn boring hefyd. So, ti'n mynd i'r ysbyty a maen nhw'n connecto ti lan i'r bloody periods yn pympo gwenw ni'n rhywun i gorff ti, chymod, nes bod ti'n bron yn marw anyway. A mae'n just yn boring, chymod. So, dwi'n just yn gorfod yn y gwely, eisiau neud yn rhywbeth ddiddorol. So, nes i'r gig yn Porthbeirion, pan nath nhw'n ffeind o fod mynd i sal, nath o boi ffonio fi o Llynedd a gweud, oh, we don't think it's a good idea if you do that. You're not getting the point, man, medda fi, you know. Do you know why I'm doing it? I'm doing it to see if I can do it, you know. Yeah. You booked me now, I got a contract, and I'm going to do it, okay? So he said, oh, all right then, all right, we don't want to make you, you do it. A nes i cos i doi bloody good write-up yn y was. Jackie Williams gyda fi, achos o'n i ddim yn gallu hito rhai'r nodiadau. So, nath ni canu harmonies yn lle. So, ond wrth gweithio'n iawn, chymod, achos mae'n orfod wahanol, ti'n mynd fi, mae'r caneuon yn sefyll ar ben un, a mae bawb yn nabod y ceiriau. A maen nhw jyst yn gyd yn canu da fi, mae fel bloody sing-song. Incredible.